A cä gɔaa, cä kɔn diaal ner, bän diaal di kɔn dhän. Tëëkɛ mi cä gɔ̱r kɛ gua̱a̱th kɔr tha̱a̱ŋ di ci wä. Ɛn ɣöö ciɛ ma dɔɔn ni bɛr, kɛn dɔ̱ŋ duŋ kööbä, yɛ min ŋɔaarä mi te Gambɛl. Kui̱c kɛn ɛ ji̱ kööbä riwdiɛn ka̱n wi̱cdiɛn lak. Ŋot kɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti nuɔ̱ɔ̱ri. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ comment. Ɣöö lat kɛ ti ŋuan kɛ Christian ni kɛn ji̱ kööbä ti tɛɛr ko̱r kɛ ŋun. Anyway, Christianity tëëkɛ level i̱ da̱ŋ rɛw. Tëëkɛ nɛy tin cɛ cop rɛy cɛr kädiɛn tin kɛn ba bo̱o̱th Jesus. Thil kɛ luaŋ mi dɔ̱ŋ ba ko̱riɛn tɛɛr Jesus. Jesus mali no̱o̱ŋ buŋ tɛɛr riwdiɛn kɛn tɛɛr Gambɛl. Tëëkɛ level in rɛwdɛ. Min te dɛr tin thiäŋ nɛy kɛ kɛ. Ci kɛn ɛ gäp ɛlɔ̱ŋ. Ŋot kɛ kɛ wi̱c nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan. Nɛy ti nɛy tɔ̱ riwdiɛn di kɛ jek kɛ ɛ wä piny kä Gambɛl ɛ wä piny kui̱c mi. Like dee lar kui̱c South Sudan ɛlɔ̱ŋ, nuɔ̱ɔ̱ri kui̱c South Sudan ɛlɔ̱ŋ. Kɛn ŋiɛthiɛn ni thop ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ. Ŋot kɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɛth. Kɛn Christianity kɛn ni cop rɛy riɛmdiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ tekä Gambɛl. Kɛ rɛw kɛ diɔ̱k ŋa̱t kɛ different kɛn level da̱ŋ rɛw tɔ̱. Ɛŋu kula kac thi̱n ɔ, ɛ run lar ɛ jɛ nɔnɔ. Diɛw ti kɔn run diɔ̱k kɔl run di̱n dämɛ gaŋ kɔn kɛ man kɔn kɛ gua̱n kɔn kɛɛl kɔn ŋuɛ̈ni. Kam a buɔl kɛ wun ti ci kɔn. Kɔn in ŋuɛ̈ni pay wä kä conference naŋ anä kɛ dic. Kä thɛɛr ram kɛc kä mi kɛ nuɔ̱ɔ̱ri tëë wal. Ciɛ cɛ tekɛ pek ɛ täm. Cɛ dee ŋot. Either dee kum i̱ jiök a buɔl a palkä. Kiɛ ɛn ɛ ca gaŋ bakɛ rɔ gaŋ rɔ. Dee lat dee kɛ go̱r. Gua̱a̱ tekɛ thi̱n kɛ nɛy dee pen thor biɛl i̱ jal dee kɛ go̱r dee kɛ kak. Ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱ri tëë kɔn. Tɛmɛ thilɛ gaŋä ni kɔn kɛ man ni kɔn kɛɛl kɛ mɛn kɔn kɛɛl. Ŋu ku la kac thi̱n ɔnɔ. Ni pay kɔn kɛ Nuɛr zone kɛ jɛp a gaŋä ni kɔn kɛ dic. Kɔn wuni canɛ par kɛ mɛn ŋu la kac thi̱n ɔnɔ mɔ. Kam beri cuer jɛ dee tuɔɔk kä Akobo ni ti̱ti̱. Diɛw jɛ dee nan nuɛn dee jiɛk. Wa ban rɔ lar thuɔ̱k. Ala bok ji̱ bi ruuc ca ben nyɔk gɔ̱a̱r ji̱ Europe. Kuit no̱o̱ŋ ni yɛ kɔ bɛ ŋi̱n nath, bɛ ŋi̱n nath bɛ bi kuit. Riwdan kui̱c kɔn ca ŋi̱thdan kuit. Go̱r yɛ banɛ ŋa̱c gɔaa. Ya, ɛn ŋa̱c jɛ kɛn i̱ ti ŋuan ti ŋa̱c. Cɛ dɔŋ cɛn bɛ lan. Nyɔk rɛwdɛ na gakɛ. Ko cɛ lar ni ti ŋɔr buk kɛ math tam ni kiɛ kɛ yuaŋ. Ɛn mɛ go̱r bä lar yɛ. Ɛn ɣöö ji̱ Nuäär biologically kärɔa is not enough. Mentally, go̱rɛ jɛ bɛ jɔɔc ji̱ Nuäär. Kä ɣöö bi jɔɔc la Nuäär biologically, kä bi jɔɔc la ci ji̱ Nuäär mentally. Ŋuɛn ɣöö di ji̱ nu, di dee pak ci ji̱ Nuäär biologically, but di ji̱ Nuäär mentally. Mentality jɛ la very important. Wi̱i̱du mi ji̱ Nuäär yɛn ci ji̱ Nuäär kɛ riɛm. Jɛn ji̱ ram mi la Nuäär. But dee ji̱n Nuäär kɛ riɛm kä wi̱i̱du ci ji̱ Nuäär. Thil i̱ luɔt ji̱ Nuäär. Lar jɛ di riwdan ci kɔn Nuäär in täm ruac kɔn. Cäŋ jek raar ɣöö ji̱n gat Nuäär kɛ riɛm kɛ cär kɔn cikɛ kɔn Nuäär but ci kɔn ŋäc. Number one in täm ɛn gak yɛn kɛ ko ca lar ni tin gɔr Baibol kɛ math tam ni kɛ yuaŋ. Ŋundɛŋ cia kuth kɛ rundi la yɛn a cɔl yɛ yɔŋ. Kuoth yɛn ci yɛr luäk kärɔ, Kuoth yɛn ni ciaŋ kä thɛr ram gak kɛ yɛ kä Nuäär community dɔ̱diɛn. Kɛ Ŋundɛŋ mi ŋäc yɛn ɛ ŋäc yɛn ɛ dhɔrä. Mɛni gaatkɛ, mɛni biɛɛdɛ jath rɛy lɔɔkä ŋa̱ckɛ jɛ cɔalɛ Ŋundɛŋ Boŋ Can, ŋa̱c yɛ mɛ ciöt gua̱n, mɛ ciöt gua̱n dɔɔndä, ŋa̱ckɛ jɛ mɛ man cɔalɛ Ŋundɛŋ Nyiyiel. Rɛy Nuääri cɛ ruac kä tëë ti cɛ la̱t. Kuoth kɔn ci kɔn luth. But banɛ bi ŋa̱a̱k ko ca jur ti kui̱c kɔn kɛ ti thil ji̱ Baibol thil ni ciöt gua̱n kiɛn thilɛ kɛ. Peter mi thil gua̱n, John mi thil gua̱n, Paul mi thil gua̱n kɛn diaal. Cäŋ ji̱n wi̱i̱ thɔŋ wecdiɛn thilɛ kɛ kar mi dee nyuɔ̱th ɣöö nɛmɛ ɛ kar mi bek kä ŋak kɛ thilɛ kɛ. Lat kɛ ni ɣöö ci kɛn exist. Kɛn gak yɛn kɛ nak kɛ jɛ mɔ ko ca kɛ lat i̱ to̱ inɛnɛ kɛ yua̱ŋ. Ɛ Kuoth yɛn Ŋundɛŋ kɛ ca lar. Ɛ nyɔk cɔl yɛn gua̱ndɔɔŋni kɔn i̱ kui̱c kɛn Kuoth. Nɛy ti lo̱k ɣöö kuäär raan, dhom raan, bi raan raan näk. Nɛy ti lo̱kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ ɣöö la̱t kɛ kɛ. Lo̱k kɛn kac. Nyuur kɛn jal taŋ mi thil wat ba nyuɔ̱ɔ̱r ba miɛth ɛ kuän ba moc gua̱a̱r tɔ̱ɔ̱c kä ba nam kɛ run waŋ. Nɛy ti ci gat näk kɛnɛ ciek cäŋ nyieeny kɛ kɛ raan. Nɛy ti cäŋ mi cikɛ wä pɛc, cikɛ nyier wä pɛc kɛnɛ gaat. Mi ci jiäk nyam ɔ ba nyimuɔɔr mɛn i̱ guut ɛ ba kuɛn te rul a nyimuɔɔr ciɛ dee naŋ duel. Cɔl yɛn kɛ kui̱ yɛn Kuoth. Dhɔl yɛn kɛ thil ram gak kɛ yɛ. Wä yɛn appreciate ni nɛy ti la raan wut ɛ näk kä bɛ ciekdɛ ka̱n bɛ lɛ la ciekdɛ. Kɛn yɛn ŋäc kɛn Kuoth. Ko ca lar ɛ gaatkiɛn. Kiɛ nɛɛkiɛn kiɛ story mi a gɔr rɔ̱diɛn. Nɛy ti la raan rɔ a liŋ kɛn ciekdɛ. Bikɛ gat mi lɛɛtdiɛn bi kɛn lɛl la ciekdiɛn. Kɛn yɛn ŋäc kɛn Kuoth lɛny kɛn gua̱ndɔɔŋni kɔn. Thil ram gak i̱ lat yɛn ŋäc ti diaal tɔ. Thil ram gak i̱. Ŋot i̱ ji̱n i̱ ji̱n Nuäär. Gak i̱ kɛ ɣöö ca jur ram dɔ̱diɛn mi kui̱cni kɔr ca kɛk. Ŋot i̱ ji̱n i̱ ji̱n Nuäär kä kuothi gua̱a̱m bi̱thin. Kuothi karuk. Kiɛ kuothi di̱tkun. Ciɛ ji̱n Nuäär. Kɔ canɛ kɛ gɛr mɛni ciöt kɔn. Ciöt bäkɛ kɔn ni gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ɛn canɛ kɛ gɛr can rɔ moc kɛ ciöt nɛn ti kui̱c kɔn kɛ gua̱a̱ bäkɛn thi̱n. Ɛn canɛ kɛ gɛr i̱ tëëkɛ Kuoth mi canɛ jek. Ɛ nyɔk. Tɛ mi ca raan jiök bä kɔn ji̱ ker. Bɛ gak i̱ ɛ kac. Kä ŋɛth ɣöö i̱ tëëkɛ Jona mi ci ti kɛ ni̱n diɔ̱k jiɛ rac. Kä koc ca gɔ̱r. Kä ŋɛth ɣöö ca wee i̱ nyuap kɔn kɔn la mun bä kɔn raar i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ ti kɔn gua̱ndɔɔŋdan mi cual ɛ ɣäm. Ɣäm mi thilɛ ram i̱ yiɛth ɛ kaar ɛ thi̱n kä kɔn. Kar kumɛ ni kɛ lan bɛ kɛ yiɛth kä ɣäm. Ŋɛth i̱ jɛ. Kä ŋɛth ɣöö bi kä mun mi ca tɛth i̱ jɛn ca tɛth la raan. Kä lo̱k ɣöö ci guut dɔɔŋ i̱ jiök bä kɔn rɛy ker kiɛ bä kɔn puɔ̱ny jiath. Ji̱ ram mɔ ji̱ Nuäär ɛn täm. Kä ji̱n ɛ ji̱n believer, ci ji̱n ja̱ŋ. Ti cu ŋut da believer. Ci jiɛn kä believers. Ci ji̱n ɛ ja̱ŋ. But ci yɛn ci rudun ci yɛn ɛ ŋäc. Ko ci yɛn ɛ nɛn, kɛn yɛn ɛ realize. Ci yɛn ɛ ŋäc. Ji̱ ram mi dhɔl story mi bikɛ guut dɔɔŋ. Kä kuth guut dɔɔŋ. Kulɛ nhɔk story mi bikɛ rat dɔ̱diɛn. Kä kulɛ appreciate ni rat dɔ̱diɛn mi jɛ nhɔk kuthum. Di ŋot ji̱n raan do̱r mɔ. Ciɛ ji̱ raan do̱r mɔ. Gua̱ndɔɔŋni kɔn ti luth Kuoth. Ka̱n kä jiök tëëkɛ mac mi bakɛ ben waŋ kɛ ji̱. Luth kɛn ni jɛ baŋ natural, you know. Dee wi̱i̱ a luth Kuoth ti tharɛ kɛ mac. Nɔmɔ ci luth ɛ dual. Dual nak kɛ mac. Tɔ̱tɔ̱ mi la raan kɛ mi jɛn dee raan lo̱k kɛ jɛ mɔ. Ɛn popularity ko i̱ cɛn thuɔ̱k bi lat cɛn a go̱r. I don't want it. Ɛŋu la riɛk ko dee thuɔ̱k ŋa̱c. Go̱r thuɔ̱k. Mɛni rian kɔn tamɛ cɔl kɔn kɛ ciöt juri. Ŋu kula kac thi̱n. Ŋot kɔn la Nuäär. Rɔm kɔn mɛni bɛrɛ wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn ku kɔn kɛ connect kɛ divine power. I̱ tëëkɛ David mi näk raan kä cuɛ ciek raan ka̱n. I̱ tëëkɛ Kuoth mi tekɛ jɛ. Therefore tɔ̱tɔ̱ wuni raan la ca̱r a lat. Cuan cu kɔn ci rɔ dan a threat bi kɔn rɔ kuth ba i̱ lo̱k i̱ ca i̱ lo̱k ci thil luɔt ci rɔ luɔc piny tinɛ mɛn tɔ̱tɔ̱ ci kɛn bi na tha̱a̱ŋ nath la wee cäŋ bi duɔth kä ruaadu mɛn go̱r rɔ bi riwdun ŋa̱c tha̱a̱ŋ nath cäŋ bi duɔth kä ruaadu ci raan diɛɛr. Ku yɛn ya jäl dɔt duar dɔt diaal tɔ cakɛ jäl kɛn guäth ti jiäk diaal ŋun diaal tɔ. Thilɛ mi dee raan diɛɛr kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi di dual kɛ jɛ mi dɔ̱diɛn i̱ ko i̱ ci thuɔ̱k bi lat. Ko thilɛ mi ciɛn thilɛ mi dee lar thilɛ mi ka̱n nɛn. Thilɛ mi go̱r dhiɛn i̱ to i̱ ba ji̱ lo̱k nuääri ca i̱ lo̱k nuääri ci rɔ loc piny ci ŋut tet. Ɛŋu wa lɛl nhial bä. Kä di ci mari diaal piny. Ɣän nuäärä ka piny kä Ethiopia ka piny kä South Sudan. Ɛn kä rɔ bä ŋu lɛl nhial baŋ. Gɔaa nuäärä kä ka bä nhial kɛ cuɔ̱ŋ. Kä kä locä piny kɛ kac. That's it. Thank you.